Nim no nej nco ntsoov laus neeg li no mog. Lawv cov niag nyob tsev los cov laus es lawv twb tsis pab khi. Es mus raws raws tau cov laus ces cov niag ua ntej twb los mus noj lawv pob kws tim tog tsev, es los es tseem los khi nyuj. Ces txiv tsav nws hais tias nyob twj ywm tom ko mog, muab niag nyuj thiab neb tua kom tuag ua ib pawg. Nws muab rab niag phom tuaj nta nta mog, tab kuv ho tsis tua. Nej nco laus neej li no, es lawv thiaj li ho mus hlawv toj nqeeb, lawv mus ua ib lub tsev, twg txawm ho mus yug seb uas hlob Txauv Kuam lawv cov thiab. Niam mus yug puag pem tiaj qhov ntuj, es yau yau ntsev los tsis muaj ntsev tsis paub noj, ruam ruam ntsuag tuaj tuaj los twb tsis paub mus lov ntsuag los noj. Ua tau qhov me mov ces noj qhov me mov. Nej nco ntsoov laus li no mog, hlob Tshoob Lwj thiab hlob Nom nkawd. Niam mus ua teb nkawd tig ib co qaib tuaj yug pem. Hnub no nkawd rau nram teb lawm, hmo no nkawd los pw pem. Tib lub nyuag lauj kaub, nkawd hais tias hmo no ces kom wb kav tsij ua wb noj, nkawd los nkawd mam los ua nkawd noj. Tag kis nkawd ua nkawd noj tso, nkawd lawm es wb mam ua wb noj. Nkawd niam de rau tej niag cov lws, nkawd twb tsis muab ib lub rau wb ci noj mog. Nej nco ntsoov laus neej li no, es hnub no txom txom nyem, nej nyob ib yim rau ib yim mus ua zog, es nim no wb los kis mov es tsov los es nim no Vaj Pov thiab Phauj Yeeb nkawd mus taws yeeb los es nkawd pom los hais es lawv li mus muab lawv cov niag nyuj cab tas los es li dim os mog. Es cab tsis tau, tshuav hlob Txiaj Tsab ib tug. Tag kis wb li ho mus cab hlob es tus niam hlob Tooj cem cem cog li mog. Niam hlob hais tias koj txiv los tuag, koj niam khiav lawm, koj txiv hlob los tuag, ua cas kuv ob lub niag qhov muag niam ntsia ntsoov koj txom nyem os mog. Es nim no noj los luag tsis pub noj, hnav los tsis pub hnav. Hnub no es mus seb luag tej niag nyuj yug, es tshav ntuj los nag los luag niam tau tau zoo nyob, es niam mus raws raws luag tej niag nyuj, ib xyoo ib nyuag cev, cev niag ntuag tas cev niag los tsis tau. Es ua cas niam yuav khib khib ua luaj, hnub no tsis pub mus lawm mog. Tshuav tej niag pob tawb ntaub, cov niag txhawv seev los tshuav tej niag cov yuav txhawv los tsam lawv hais tias yog niam ntxias ntxias es tsis txhawv, es kom mus ua zog. Es mus ces mus rau thaum uas niag ua peb caug tas, es tsis tau ua teb os mog. Es mus nim no txiav nyuag taws kwv nyuag dej, mus ncaws ib nyuag hnub teb qos qhia, ces hnub tom qab ces tau 10 hnub lawm es los. Niam hlob hais tias koj mus tsev mog, tag kis mus tsev, kuv txhawv tau ob ce lawm es Koj kwv ib rag dej los kuv ces ib hnub zog, koj kwv ib yav tawv los kuv ces ib hnub zog. Es kuv txhawm tau ob ceg nawb, muab rau koj mas coj mus es txhob hnav ntev ntev, ntxuv ntxuv kauv es tsis tuaj, coj mus hnav plaub tsib hnub es muab hle es muab ntxhua, muab ziab qhuav es muab yawm coj los tais cia nyob tsam luag ntub ntub yus, luag muab coj mus siav pov tseg es yus tsis tau hnav mas hnub no tsis txhob mus ua luag zog lawm, mus ua teb mus nrog txiv tsab ua xwb los ua rau niam ua los txiv tsab tias yog txiv tsab cov xwb. Es mus nrog txiv tsab ua tas yus mus ua yus ib me qhov. Ntaub pav txiv pheej yig es yuav ntaub rau kuv rau, kuv mam txhawb. Es xyoob qhov ces mus ua hlob txiv tsab cov tas ces mus luaj tau ib daig, es ua tau hlais tau ob nyuag khob, ib khob loj khob yau, es khob yau ces hlob txiv tsab muab coj mus hau lawm. Khob loj es muab yuav rau ib thoob ntaub, es nqa tuaj rau niam hlob ces niam hlob hais tias, koj hnav tsis tas lawm mog, hais koj paub, kuv muab txiav ua plaub dag coj los ntxiv rau cov qub, es kuv muab yim daj coj los rau laum taw nkaj es kuv yuav txawv ib daim pam rau koj. Ua li ces koj tsis muaj pam vov mog. Es no no, niam hlob li txawv tau ib daim pam rau kuv. Es xyoo tom qab peb ho mus ua rau tim Tob Pob lawm, ces kuv ho ua tau ntau me ntsis. Es nim no thiaj li hlais tau peb khob, es muab ib khob yuav ib thoob ntaub. Nim no muab ib khob coj los yuav peb thwv ntaub, muab ib khob mus rau hlob txiv tsab coj mus yuav mov. Yog no txom txom nyem os mog, es ho rov qab ua ci tom qab ces niam hlob txiv tsab thab niam mus ua teb hlob es phauj mab wb khaub khaub hlab wb txom txom nyem, phauj khu ces phauj khu tseem yau yau, es wb mus ua teb wb mus ua wb mus nyob puag nraum uas Huab Sov uas hlob Too lawv es hnub twg wb yuav los no ces wb mus nrog lawv ua, es lawv khaws nplej rau wb, ris los rau lawv cov hauv tsev noj, es wb rov qab mus ua wb li no ces wb mus nrog lawv noj. Es tsim yeeb tom qab no ces wb mus dob wb li tas es wb los dob txiv tsab cov ces laus laus lawm. Es los txog kuv tsis hais li cas, kuv hais tias cia yuav mus nrog wb dob, koj cov yeeb wb twb dob wb li tas wb los dob, cov cub tawg twb yuav sawv taws. Dab txiv tsab hais tias neb dob tas neb li lawm es kuv li tsis txhob yuav. Yog no txom txom nyem neb cuag li, neb niam mus ua zog rau peb noj, ua zog rau neb hnav, neb tseem ho mus khwv los rau peb noj. Es kav chawj neb yuav nrog twg nyob los neb mus neb, hnub no neb loj lawm neb yuav hnav zoo yuav noj zoo, koj niam tij txhob ntxiv ib me daim rau neb, es neb txom txom nyem no mog. Ces phauj mab ces phauj mab quaj quaj, kuv li kuv tsis quaj. Kuv hais tias yawg thiab koj hais li kuv yog li. Wb mus ua ib xyoos teb niam tij twb tsis mus ib hnub. Kawg rau qhov hais tias wb nrau nplej tas niam tij twb tsis mus. Wb mus pauv zog, mus nrog wb ua. Niam tij pheej nyob tsev twg, hnub no yog koj hais li ces kuv rov qab mus nyob qhov ntawd. Ces thiaj tsa hais tias qhov twg los yog ib yim neeg, koj mus koj mus koj, mus es lawv ho poj niam ho coob, es lawv ho ntxiv nthua koj mog, es kuv thiaj tseg kuv daim pam rau phauj mab nkawd, es kuv thiaj mus nrog pog zam lawv nyob. Es kuv lub siab xav ces kuv hais tias twb muaj nkawd ob tug muam ris kawm lawm, es cia kuv khwv tsav taw, tab tag kis qhov peb mus, nim no mus txawm nplej los ces hmo qhov ces mos tau ib co nplej, tag kis kuv twb ris ib pheej kawm mus tuav pem hlob Nkaj nkawd tag los. Ces pog nkawd ris ntawm tswv ntxawg ces nkawd tuaj dua pem lawm. Kuv los tso kuv kawm thuv es kuv rov qab mus nyob ntawm lub niam txhab cuab cua. Ces pog mus tham rau hlob Nkaj hais tias kuv twb tsis ris kawm ntshe kuv tsis xav nrog lawv nyob ces lawv tsis yuav kuv, kom kuv yuav nyob qhov twg no kuv mus kuv no. Ces kuv hnov lawm mog, ces kuv rov qab los. Phauj Yeeb thiab phauj Zeb nkawd twb rau tau mov, nkawd hu los kuv teb tsis tau es kuv quaj quaj, es kuv pom lub kawm thiab kuv mus khaws lub niam kawm es kuv mus nrhiav rau rab txua, es kuv li mus ua, mus raws nplej, mus es kuv mus tseb tau ib qho, lawv tuaj lawv txawm tsis nrog kuv txawv, lawv txawm mus tseb dua qho lawm. Kuv niam txawm txawm tshaib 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 plab, es tsis tau tshais noj thiab. Niam txawm tshaib tshaib no ces zaum me ntsis ho txawv, es lawv mus noj lawv mov, txawm txawm tas mam mus. Mus noj me ntsis mov tas tuaj ces paub es tseb ib nyuag qhov txawm tas mam tseb, yuav tsaus ntuj es los txiav rau ib kawm taw los txog nraum mom kaum ces cia li muab kawm niag taw nchuav nraud, rab niag tuag thiab lub niag kawm ua ntiav nraud thiab, ncaj qha rau pem hlob Nkaj mog. Mus quaj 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 rau hlob Nkaj hais tias tsis tau kev nyob, tus twg los tsis yuav ces kom hlob Nkaj lawv mus ua ib lub me tsev rau kuv es kuv nyob es kuv tsis nco qab txoj kev txom nyem. Es hlob Nkaj niam ntuas ntuas mog, txhob mus txhav li ub li no, niam txiv yawg tsawg tsawg, es niam tus twg los tus txom nyem. Ceev tiag ces thaum hlob Nkaj nkawd niam thiab txiv tuag tas, es nkawd mus nrog kuv txiv nyob. Tab kuv txiv tuag lawm es kuv niam txiv kuv khiav lawm, nkawd tsis tau kev nyob. Hlob Yias mus nrog Yaiv Vwm lawv nyob, hlob Nkaj li mus nrog yawg Txoos nyob. Thiaj tsav muab hlob Yias cab mus muag rau tom pab, nws cab cab tau puag nram kwj ha. Hlob Yias niam quaj thov quaj thov, muab hlob Yias tso. Lawv tham hlob Nkaj paub es hlob Nkaj li mus tos los nrog hlob Nkaj nyob mog. Ceev tiag ces cia kuv mus nrog nkawd nyob, tab niam hlob los tsis paub ua tsoos. Es nyob tsam wb ob niag kwv tij khaub khaub hlab, es kom kuv txhob xav li cas, txhob mus txob li ub li no. Niam tais niam xav hais tias ntshe niam tais ob tug me ntxhais yuav nyob ua niam tais noj, tab sis nws twb yuav mus nws hnub twg, ces hlob Nkaj mam mus hais niam tais es kom kuv txhob hais li ub li no no mog. Ces kuv li rov qab mus nyob, Ces hnub qhov peb ho mus nthuav pob kws, ces ho tes lawv hais los tsis hais kuj tsis paub. Tab yawm yij lawv txawm tuaj coj phauj Yeeb, ces hmo qhov ces peb mus nthuav pob kws lawv los, peb tseem tsis tau los ces lawv tos tos peb los. Lawv los ces lawv mus rau nram yawm txiv lawv mus noj hmo ces lawv los, pom zam paub, pom zam txawm muab phauj Yeeb ntiab mus nrog hlob Thiab nkawd pw lawm. Lawv los nrhiav tsis tau, lawv txawm rov qab rau nraum Peem Khais. Hnub tom qab peb rov qab mus kheev pob kws nthuav, lawv txawm rov los. Ces yog no peb tsis tau los es lawv los tos tos peb los lawm, lawv mam los. Lawv los noj hmo tas ces lawv txawm los. Es pom zam lawv ces nyuam qhuav mus tom txaj, kuv twb tsis tau mus pw, kuv tseem nyob ntawm ntug cub. Ces txawm hnov txiv Thuav Kuam los hais tias, Yeeb niam, hais koj, kuv yuav coj tus me nyuam mus rau kuv tub na, ua no mog. Ces kuv twb hnov yawm yij thiab uas yawm txiv tswv nkawd twb muab phauj Yeeb cab tes rau nraum zoov nrov dim daws lawm. Tab pom zam thiab txiv Thuav Kuam rau peb sib cav. Ces pom zam hais tias, Kuv ntxhais los tus tub los tus kuv tsis kam. Ces txiv Thuav hais tias, Ua li los kuv coj mus, kuv mam tso tuaj pab koj. Ces txiv Thuav mus ces lawv twb puag tom tog tsev, pom zam raws raws mus, muab tau ob lub niag nyiaj rau pom zam, pom zam rov qab los quaj quaj ntawm ntug cub. Ces yog no kuv thiaj ua ua no, phauj Zeb ces phauj Zeb hlob kuv los, phauj Zeb niag npau npau tau cuag li, pom zam txib tsis tau. Qhov nws yuav ua ces nws ua, qhov tsis ua ces hais tsis tau. Es nim no kuv thiaj ua ua no thiaj li mus kom ua pom zam loj tuaj ua neeb. Ntaus ntaus kuam tas, noog hais tias, Koj tsis saib a, ua cas twb tseg lawm ob hnub peb hnub rov qab ua no no? Pom loj hais tias, Yog tus me plig tsis tau kev ntsaub qhov twg os, ua li no thiaj txib ua li os. Nte ob tug me qaib los rau kuv muab hu plig, es kuv muab daws npe es kuv muab rub los nrog yus ces tsis mob lawm os mog. Hnub no thiaj li muab kuv daws npe ua Hwm lawm. Thaum es kuv niam kuv txiv hu kuv ua Yeeb, ces yav qhov kuv txawm tsis mob es qhov twg los yus ntaus thawj hlo, mej yeeb koob los yus mus, ces yog no lawv nyiam nyiam yus mog. Tab sis yog no twb hais tias no ces tsiv rau sab tim ub lawm es yuav mus coj poj niam twb mus ob lwm lawm, mus thawj lwm. Ces kuv yawm yij Nyiaj Pov hais tias yog nej tuaj yos xwb no ces nej tuaj coj no txhob coj, peb ntawm txawj qhaib rau leej lawm, ces peb cia li rov los mog, li kom phauj Yeeb rov mus, pos mus xyuas phauj Yeeb mus nug seb lawv puas qhaib tiag los qhaib dag. Pos mus no ces lawv hais tias dag xwb, lawv cov hluas lawv ntshai tsam khiav lawm es tsis tau tso dag es lawv lam dag. Naj muaj neeg qhaib, es yog nws ho muaj siab los tiag no ces kom nws ho muab ib yam los es peb ho pom qab mus. Ces nws thiaj ntaus ib rab ncas los, thiaj li rov qab mus. Mus ces nws twb hais kuv hais tias ntoo phuam tau lawm mog, tos niam pw tso wb mam mus. Tab niam tsis tau pw, niam tseem nyob tom qhov cub. Ces kuv nyob sab nraud nws nyob sab hauv ces niam txawm ya tog los qhib lub qhov rooj saib no kuv nyob nraud ces niam txawm cem tias, Hmo no koj yuav khiav ntawd lauj. Nim no qhov kuv hais koj no, koj tsis mloog. Qhov uas cia li mus khaws luag yias ua noj, mus khaws luag me nyuam tib no ces koj tsis mloog es koj raws tus me tub no mus ces nquag nquag mov tab nrog luag nyob xwb. Ces koj mus ces luag muab ntiab tawm plaws ces koj yuav rov qab tuaj quaj rau kuv xwb os. Cia li khiav lawm hauv txaj mus pw, ib leej tsis koj nyiag kev khiav lawm. Ces muab niam ntxhais coj kiag rau hauv txaj lawm ces cia li thab niam coj es cia li los. Los txog ces nim no kuv niam tais paub hais tias kuv twb mus coj ob tug poj niam, ces kuv niam tais tuaj hais kuv mog, tuaj hais tias, me tub, hais koj es koj tuaj muab koj niag muam cab tes kiag los, nyob tsam niag khiav lawm es kuv tsis tau kev ntsaub, es tom tom nyem los koj txiv wb mam pab mas. Es nim no lawv cov tub tsis hlub kuv, nws khiav lawm deb lawm ces kuv tsis tau kev ntsaub mog no. Ces pog zam hais tias yog phauj hais li ces txawm mus es ho tsis los los phauj txhob tu siab, ho los los nws ho los es ho yog kuv tus nus yug es thiaj hlub kuv mog. Es lub tsev kuv nyuam qhuav ua tau es twb tsis tau, lub qhov rooj tag twb tsis tau kaw, tseem hiab tau xwb. Es hnub qhov pog lawv tseem tuav tau lub qhov txos, ces Xaiv Pov thiab ua dab laug Txawj Vaj nkawd txawm tuaj nrog kuv pw. Ces pw ib me ntsis xav txog ces kuv txawm hais tias, Nkaj, ces kom peb mus, kuv mus nkaj hais no ces peb lawm tid seb nkaj hais dab tsi tso.